May persons of interest na ang pulisya sa nangyaring panghahabon sa sarong-harong sa barangay Kamambugan, Daet, Camarines Norte. Alas 3:30 nin hapon kanakaaging Sabado, Setyembre 7. Iniyan kinumpirmar ni Police Captain Leoncio Garfin Jr. ang tagapagtaram kan Daet Municipal Police Station. Sigon sa tagapagtaram, nagahanap na sa nasindanin mga dugang na ebidensya ngani may suunad na ang magkakanigong kaso laban sa mga suspitsado. Yung chief investigator natin nagpapagawa ng steel aluminum steel cage at ito ay susubukan natin na isukat sa mga pinakikinalaan natin na gumawa ng krimen para mapagsimula ng investigasyon kasi po wala ng CCTV sa lugar. And pangalawa, tinitingnan rin natin ang anggulo paggawa ng master key itong salarin para nakapasok kasi nga sa investigasyon ay walang porsyento. Magigirumduman, alas 8:30 nin banggikan Setyembre 8, kanipaabot pa sana sa pulisya kan 36 anyos na negosyanteng si alias Joy, kan barangay Poblasyon Paracali, Camarines Norte, na nagrerenta sa naman sa hinabunan na harong. Kabali sa mga nalalay sa iya kan mga sospek ang sarong vault na may laog na sarong gold bar na nagkakantidad nin 5 million pesos, as in 15 kilos na silver jewelries na nagkakantidad nin 750,000 pesos. Nagluluwas man sa investigasyon na nag-uli sa saindang residensya si alias Joy, kan laugon kan mga sospek ang pigrerentan kaining harong kung sain puwersahang hinali kan mga kawatan ang kahakan sa indang aircon ngani magibo ang panhahabon. Sa ngalan po ng ating public service, kami po ay nananawagan sa panguna ng aming Chief of Police na si Police Lieutenant Colonel Errol Gartitorina na kung mayroon po tayong ganitong halaga ng valuable items, ay huwag po natin pabayaan na hindi secure. Pangalawa, ilagay po natin sa medyo may protection nagbabantay para hindi po tayo masalisyan o mapagnatawan. Kasong robbery ang posibleng kahampangon kan mga sospechado na may rekomendadong piyansa na 40,000 pesos para sa saindang temporaryong libertad. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.